Puta madre. ¡Ay, pendejo! No quiere, güey. Allá, dale. Algo para hacer aire. Che, Lucas, chale. Sirve de mucho. La primera parte del video. Ahí va. Tratando de hacer fogata. Ah, ya me quemé, pésame el otro. Va a ser la misma mamada, pero bueno. No, porque esta casi no tiene flama. ¿Saben qué pienso? ¿Qué? Que le hemos metido muchas cosas. De hecho, hay Por que eso se quitarle. ahoga. Hay que sacarlo que Esto. tiene un chingo de tierra. Esto. Hay que montar primero el carbón. Acomoden, hay que acomodar el carbón. Primero el carbón. Pero hay que quitar todo esto, güey. Primero los carboncitos, güey. Pero este no. Esas madres son las que truenan, Creo güey. que no, güey. Eres el que está vivo, güey. Ay, cabrón. Carboncitos, güey. Eso primero quítalo, todo esto carboncitos. quítalo, güey. Carboncitos, güey. Ahorita metemos ya el grandote. Sí, güey. Bueno, porque hay unos calientes, güey. No, güey, quita la basura. Hay que empezar a poner esto primero. Eso sí, ya hay que empezar a ponerles esos en cruz, güey. Los chiquitos, güey. Los chiquitos van a ser los que van a prender. Los chiquitos, pero no. Ya al final echamos los grandes. Las madres van a ser las que van a prender al final. Así, güey. Y así hay que mandarlo. ¿Ya tienes un encendedor, Lucas? Me quitaste el que tenía, güey. Alumbra acá. El azul, güey, ¿dónde lo dejaste? Lo que estoy buscando. Bajes, güey. Lo guardas en tu No, bolsa. güey, mejor que se quede quien con un encendedor, güey, por cualquier pedo. Pues vamos por ahí quitando Tengo. encendedores. No, dame el azul, güey. ¿Y el otro verde? Es el que te caes ahí. No, güey, ese es. No, ese ese es el que yo saqué Me el dice el último. azul, güey, a mí desde el principio. Sí, güey. Ah, entonces el que falta es el morado. A mí me Creo que dice había el uno azul. en la guantera. Es en la basura, güey. Mira, güey. Ese también está muy vivito. No, no, Ahí, espérenle ya. Mételo, güey. Tengan, otra. Aquí está el verde, güey. Vamos a meterlo con esto. ¿Y ya? Fíjate, tanto gas a tu carro, güey.